Zimk henitnygłe roku w zeszłym stalatym był sekretny. Spadłe lejeś naprzód na pociątwie strumia na sarcesty sniedzi, a wichre usypały tak gromisty smioty na drogach i kwelcheci, że mało kto mógł ten winc. A jak sam z bidą z checi wedostył, już się plować so tur do chliwa stodoły, aby sunsoda le zaryskły slude nekawica jen nazetka zasypa. W taci dnie ledze niewan kłewele wiele płewce le sezyle w checiach i są grzele przy pickach i kłeminkach, a rechło wieczorą śle spac. Gbur Ańtoś mił w swoich checiach le jedna remną izba z cyglanym picką, walcierz, zacht kuchnia z kłeminką i domik. Jak sam ze smrocieło, przesiedł rys do nie za zebły i młeckłe nagłelony klina, co był bezdaćny i chydył prosiunc, a co so łypra chrowył, na tych stopach przepił. Styrym, nytyśm zweka naś Antoś zrobił muś treją decht kwelpicka. Klina sapłełoził i przekrył swoim znosiałym i posiargunym dzibruną. Antoś siedł co tyś do łóżka i zgasł wid. A jak spył, nie ledył ni ziodłe trzyskły. Lewej przecepłym picku klina rozebrało, a głewor w nim płecił głewarzec. Naprzód ją mreciec, gadać sumdose, plestać byle co i coraz to głośniej. Klina, te bandze sztel! Zankuj błegu, że myśl zebec i dej mnie spac! Kunsksa łyce sił, le zaś tut ją dalej sasiantolec, mreciec, stankac, plestac i kelnąc. Klina jece godum, dej mnie spac! Bandze sztel i lezie, cesikłeta! I ta łestrzyga niewiele płemogła. Zaś teryśk ją spiwac, chłerancie tacim głosa, żeby te nikt nie strzymił, choćby miał nerwy jak płestrunci. Klina, te przestani, abo joce wyrzuca błyty na snik! Ne ten śpys jobele chcą widzec, że klina i spiewu jeść głosni. Żebece ty, a ny w zale! Ańtoś weskłecił z warów, chwycił klina, łetem knym jizdebny i błytnowy dwyże i wyrzucił głebłyten w snik, jak taci strepiały camer drewna. Terele, diable, lezie w śniegu, jak chce przecepłym picku było za dobrze. Ciej myśl w głowie rozem, ani dryna, nie dowierzyj so jak spity klina. Chcemy leso zaziec?